anui kedeiperei ge, mâ hangseu anui ne kaherakiangna lei sua ma, na tat tibe hangseu lei sua ma. Acheu ze pekiangna, pekiangna kacheube ge, pekiangna yibe siabe kacheube ge, haimena ne, sui haimena yibe i kam na lei. Pekiangna yibe kacheube ze, hangkat hangna gu heleu, hangkat hangna gu rangchi gene, tewkeu dege, pelu ge, mâ ta le ze, wangchang de lei. Tei ge, kau ge, ane ki ge, tei kau ge. Ane mai, i ne pelu du tuai ne ge, kacheube ge. Railang ge, ziemna, tei lak. Aine tat ze bam gu gene lei, nangnui, nangnui pum kaheratbe, nangnui pum kaheratbe. Tingting ge pa kum zei ze, tak tei mak ze, hedui, heu ze, anui lei heu, tat kai chang lei, hei pa kum zei ze. Ze pau pereng ge tak kum de, heu ze, heu ze nran lu na, sui, sui ze sui chang lak ge, pe sai mai hang ze, kau ze lu ze. Sui, sui, rai ya. Aigum de na, nang ne rong ka. Ai, ne ge, ne ge. Aigum de, ngau lu lei. Misui yibe, kacheube ze, apau sua ne du, misui yibe, bam dai ra du, God mai lei. Eu lei, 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 lei lung wang zai. Name, sin pe, pe wang zai na. Aiki yibe lei ze. Aine gari lei ze, apau sua yibe lei ze. Anui lu ra lei, teu, chang, lei du, mi gu le roi. Aine naka mi ne, leaders, naka singmaram ne, leaders teu ne, bam naka ka ne. Aigum du, threat kacheube ze. Ngau ai lu ze, anui a misui kam lak lei, misui sang lei. Ni lung, ni du ngau temi ma, ne mi kahereube. Dage ning tau lei mai. Chipau ne chu zan mai final, gari tei wang ne kechangbe, ning lu ge. Anui tei rabe hi tei mak, sa rabe hi sang mak ze. Tingmui tingna sa mak ze, anui dage tension. Kenuame hang ziegene, herakiangna hang ziegene, volunteers sacrifice tew ze. Bam ziegene, mai, ze kau gari ze successful tew ze. Misui sang de lei, anui ne tok, nangnui du lei tok sang de lei, nangnui sacrifice tew ziegene. Kenuame, herakiangname, kechîng name, society, branches, aizeume. Gari tok temi chai ze tat ku lei, misui sang lei, kacheube. Ai lei. Ane keu ne, secretary, age, moderator peu ne rang ai sam ia point kat kena ne rang ai ra lei. Moderator peu ne ka rang ai lei highlight tew di ze. Penui project me leine hangge finance tew ze. Nangnui hereu di mi volunteers tew mi ai de tau ai rabe, i sang lei le du. President pe ne lei ze wangchang lakbe sam ze, mi kai ge lei ze rai, rai zam de lei. Leusa ne society dui lei ze. Daubui tane, a wa pei wangsang hang. Aipau gari ze success tew ra hangge anui society ba lei karam de lei. Leuse du, nungka sa di gum ze, mi leader tew zambe kansemi ziegene, aime wangchang lak tai de lei. Ai program leine ge lei ze, anui society wangchang lak leine ge lei ze, anui vehicle committee dui ne lei ze, lu ne lau lei ze rang de lei. Nangnui ne, mak ta leine ge pe pi bang gene, kachube ne seu ze, anamai, i ze wangchang ai ze bamme ze nangnui ransim de lei, nangnui pumzing de lei. Nangnui peireige, tatpat kai ze, nangnui maning ibe society, youth society me leader me leine, nangnui maning ibe ne aige success tew lu de lei. Peize nangnui peireige peize Hera ne hingnambe pei sang lau. Nangnui society me peireige lei ze pei hegei kenai pe pei wangchang a ze lei ze. Sam keduibe sam te rang de lei. Maka, sa sa lo lu, sa lo lu. Sa mi sa ma mi sa maka. Si da, ze mai. Local project di ne, ai te mai mi be ka se di ze. I chang be. As, tungkia dui, ai ze. Tungkia dui ra da. Acheu ze, mi gu leaders ramme te bo ne, acheu ze. Ke he tew lu ze tew lu ge. Nzak chang la hu gu lo, wa mi chang la kaning tew de. Helu du. Nrei kening kua tew ma, nung tei chi zu lei. Nung tei mi sang lei. Akat, akat. Lu ne Taiwan le mi de ne, kena Taiwan dai ra da. Mâ lang tew za lei na, chei piak mi lang tew lu, mi lu ra yu lei. Ai ze. Helu direct lang tew lu, lu ma ka ga. Chei ze anui raki hang lei kena tew pe ka se di ze. I kesangbe. Ai ze, i sang da. Ai ne, ai ze, tew ge, nu hang kat kat ne le rang na, chiza i rang dai ma ku da. Leuse du, Chize nangnui aize tew ze bambe ge, luakat kane, ziemmena tew di da ga, nangnui ze, nai ramme du za, kaseube kaning gu ne la lei. I ne changme ning lei. Ne be ne la la hei du kaning sa ka la, misui sang lei. Pau tewbe ge, petin ta te ze kapi lei. Mi chua sabe du, tâtewbe ta tu ti tei ka gu telung â cham lei, ne ka telung â cham lei, kaseu lu ga heram zia lei, ne ramme kesiam ma gu lei ze. Rehei, rehei hangge ka deacon tam ga kum bamme, pastor tew bam du lei ze, tua lei. Aine, pampui tew ze, youth dage tobiang lu ge ze, nui ram chi ze, tew de lei ge ze, aize akum de lei, hang de lei, ram de lei, ra hang de lei, du bam zene aize hang de lei ze. La ne hangkat kane sakeu kam lei, ne na ku kane sa de la ka lei. Apui mi kaning kesua nai de ma, mi du ning kau la ne, ai ma ne ning kam lei ze ning lei. Wa de lei. Sam la ne sa de lei, lei, sa ku di ma, ai ma ne si de lei. Wa de lei. Ibe lu gum ze ra ning kia bi ze bam de luage, a ka nang ramme, nangnui pum sacrifice tew di zene, haibe ge de, request kat te lei. Nai ramme church aige tingkum kai rune rei lei. Kai rune haibe ge de, nai ramme kelak siabe kaseube da, officer te ki kau ga da. Aine anui service tew di lei ze pechu ge rang chi ma pe gu tew nia bi dege mâ du service tew che pe ngam ka lei si du. Lam, lam, lam ge mpung chibe ne nga ning kachibe kaseube ge ze bam mi ziegene, ne nangnui, nai ramme, ra ning gebe kesui ge nsam ge de aide mâ i de la lei kaseube de, ra ne nggia di de lei kaseube ni ta de lei. Ra du tew tew ge, hangka hangna, dui tei tei kau ramme, hangseu peu ramme gene, pa ling ge zu bi de, ta lei gum ze. Tat tibe chai ra, tat tibe chai ra, ta leine ge ze, hangseume zu lei, kelo zu lei, kelo ne tew ze gum ze, ne ka pela nchei dai lei, hera hang de lei, hera hang de lei, ning zene nangnui tew lu tew de lei, aine pei pa la mei ze, hera hang de lei, ze, organize tew bam, tew mak lei na, hera hang de lei, le bam pui de ka mak lei na, pe nei de lei ze, petui chi mak na, da mak kane, pe ra lei ze, pe dau gu lei ze, pa, pechui ga, ta kau de ne du, pei pa pe lei zeu, nangnui peu lei zeu, rehei lei zeu, kethai lei zeu, mâ ning chi kesang lei ze, ya, dui ne ze, ai, a sui sam ze, ketua lei pei lei. Church building committee te, kelam di lu, lo sang da, mi ne ning chu ka, mâ du ga de ne sa ka. Aine gari lei ze ka lo lung ge, ai ka du thua hang da da. Chide railang ge, hera zu pe hera hangge. Aine kedei na gu, pa kenabe ge, nai ram dau siame, kaseu de, church ze ta kai di da ga, miramme ru wang dau lak ta, miramme ru ka ta mi zu se de ge, nkeu le, kechîng di ziene, kechîng di ziene, hebe de lei de i. Hera suage, kedei na suage, anui mâ sa chi mak lei lu, hera zu pe ze hera hangge, tui de ge hera ne ge, mi ta ting kame tui tui de ge, kedei kedei di si ga sang da, lu lu chia sang da, de ma da. Hangseu ki ki chu bi le, ta leine ge pe mui sa pe bi zene, kampung bam bi zene, sui bam degene, pa leine tei gum lei. Edu ne ma ya, apau gu a ma ke lei sa tei bin da ra ba cham chei bi de lei. Hera hangge, kedei na hangge, kedei na wa ge du, anui village mak lei, benam chi mak lei, town ga lung lei. Town ga lung lei du, anui ne lung sia da benam chi de sia da lei. Town ga lung lei du, anui ne lung mi di kai na, rang ge du di kelo du di ji na. Zaine pa kenabe ge, aige a gu pastorme, a gu deaconme, zaine society ge, anui, haimena mai kedei prei ge mi tau mi dei. Suak ze bam ya de lei. Anui ne su anui kakeluak gene, mai anui gu gari, mai anui haimena hesui kansame gu meru, aize hera suage benai, kedeimename suage, anui teiya gu ta, zaine tukeube gu ta, zaine hingnam mai gu ta ze, tew gu lei ze anui keluak kelatbe ge, acheu ze nrang ai de lei, hangsam gana ning ai ge, acheu ze keluak kelat de lei, kacheube hangge ning lei ning ai, la lu de lei, kane su anui suage, acheu aigum ze, dedication tew, keloa da di ze anui mâ tâ tew hung de lei ze foundation tew ze bambe, railangbe gu foundation bei ze bambe, kiangname ze i petube pei lei, penui ne pui zu nzei gai beibe ziegene, mpui mie kau kai beibe ziegene, namai anui chipau pa sui hang gai ze, namai hera kanggiabe gene, namai anui merua ngau lu ga changbe ziegene, railangbe ge foundation pei chu ze bambe, committeeme, founder committee zu i petube, railangbe tew pei de lei. Zaine aigum ze, namai anui process tat chube ze, anui January keu ge pesap heu ra lei. Anui railangbe gu tew ze January keu ge pesap kacheu ze, pem gu tew ze, anui tew da, anui February date 2 ge anui meeting kedi taxi de, namai anui suai kei ze bam ze, ndaigum tew lu ze, ngau ra lau, acheu ze anui kagi ze February date 2 ge anui discuss tew de lei. Acheu ze haimename ne, kansame ge, zena majority ge, acheu ze kansame ge anui tew ra de lei, ze ticket, aize ze tew ra de lei, acheu ze sui same lu ze, acheu ze tatchu de lei, keu sena. Namai anui complete lui mak ge du lui bre da, zi haina de tesi. Anui acheu ze namai vehicle hang zegene anui process tat de lei, tatchu de luage, namai anui ze chibe puipeu, chi makbe puipeu. Anui ze ngau mak ze bam list du Hera du penui kanumbe du bam lube ziegene, Hera dage keneibe bam lube ziegene, Hera kiangna ge kanumbe penui chi lube ziegene, haimename ne hesui kansambe lia lei ze, namai anui gu mero, aize anui tatchu ze bambe, ma gu process, anui gu vehicle gu project ze, anui ze tatkeu de lei. Namai hangsam a penui lungge wangchang mak ze, penui lung gu kahezambe bam ta lak de lei, namai kedei prei ram ge anui lungbe ziegene. Namai anui committee ge nzun lu ka anui gu president lu kane anui du dam mai de lei. Acheu ze kedei prei anui hemei pumchang ziegene mi dage, sa zai makbe mi gu leaderbe du mei, zaine mi nâu mi name du mei, mi sikiname du mei, anui a lung ze tat hangbe process ge mi tangpuipeube du, acheu ze mi dage, i ngam lei, heu ra mei, makchaine mi dage acheu ze gum ge tewbe ge tew ra kau lei, kacheube ge, mi kun ge ngking, ngkiu ai dibe, sam lei de ngking mi sai kalak de lei, railangbe, anui zu tew ndui, tew ndibe, pe de lei namai tingmai mi pui ge i pui zinai le call tew lei. Pe ge picture mak ga, ge mi secretary pa lam sui de bam dage nang helam mai lau, ge lam mai WhatsApp tu rang de WhatsApp tu reply tew mak lei. Lesu mi ne kangpui ba peize, herakiangna hangge kanangbe penui pei pat kai ze bam dage, penui hangge anui pei tew mi sak kai ra lei, kangpui su kakellum mi hingge wangsang ai lau lu seu ze i penui ze, i call tew mi lei, ne anui, WhatsApp lei la mai. Anui tewbe, kacheube ze pa hangge puibe mak lei, dagene anui party tew ra, acheu ze anui request tew de lei, kane su a gum tew se lau. Ze pa ne lei ze, acheu ze samtakbe ge, anui tewbe luage ra ki ge puang ai de lei, puang aibe luage, acheu ze, sa kiang ze pei lu ze, anui lei ga ta lei, anui bui mak pe lei, su kemei, acheu ze kelu gene, sam deset ze hai mengeu mi, acheu ze lu lu ze, namai pechu pau luage, pa izio benai teri lu ze, namai anui hangge mero, acheu ze, railangbe gu mero, tew ze, acheu ze pa ne pei de lei. Pa kenabe ge anui process acheu ze tat hang dai pe luage, namai, dam tak pa ga dap lu ge anui gu process loyang pe ra da, loyang libe luage, namai anui tew ra hangge ning wang lak tibe luage, namai aige anui hangge, aige anui ne, ki pa i zinai da dam liang nai lei, ziegene namai, misi mi kinam ram ne penui lungri ze, herakiangna ge kanangbe ge nangnui a gume bam zai ne, i ze tingkat lui du tei lu lau, ze penui misi mi kinam kang ne penui lu di ze pei de ziegene, namai anui gu project ze anui success ra chang lei. Namai anui gu vehicle project aige a gu ze, anui ne tewpat pe ze kekime tewpat lei, kadu se tatpe lei ze kekime tat te bam de lei, sine namai anui gu namai ai success tew ra hangge anui loan tew ze lak medai, acheu ze namai ge misi mi kiname tane lak medai lu de lei, si aige head ga, income ga rau lu zu head te rau cham mak pei de lei, bai ge mi kina tew ze bambe i team ne rang gum ze, aize balance kam mak ke lei, lesu du, acheu ze pa anui ne teikeu deibe rangkâng leine gu panchia ze, acheu ze gumbe balance la lei, kacheu de ze, rang ai de lei, zaine chige, anui head rau leine, anui pelam haimena du chi du chingkeu ra kau de lei, kane, aige anui gu mistake leine bam de lei, chine haimena ne du ne lau, aize namai anui gu process, aize tat tew ra ze, hangkeme ne nangnui ne kangam riage pei du pei ze tew de lei. Ze, chi ze, namai anui haimename ne katuabe du pei kam lak lei, anui youth me, anui committee me ge, hangme ramme, anui ne, mi ne ngam ge, anui ne tew de lei. Kerei chime ne gari du kerei de lei, sa chime ne sa du sa de lei, tew du tew de lei. Zaine ge, gu kechîng ramme, gu leadership me nangnui, tat pat mak lei se du, kilung ge nangnui kelak ke lei ze. Peize namai anui TUBC me ne vehicle nang ze bambe ze peize success tew bi sang ra lei, ze ze nangnui kilung mai ze bam de lei. Chize dage, Bolero chu ge anui, Bolero mai camper chu ge anui, decision ma gum lu mak ze, nangnui decision lu lau, kacheube ze anui matter, lu rang lu matter bam di ziegene anui dedication ge tew lu di da chine ra kia na anui vehicle ne tau bi di bam ze anui ge shipping tew lei. Anui ga bi lei ze dau lei dau bia de, kane su anui dedication tew, tewbe ze pelam tew zibe ze pelam bam ze mai anui gu system ai dai le tai dau bibe, mai anui executive lung lei ze permit bam ze ki lei tai dau bibe, zaine dekau kau bam ziegene, aize dedication tew zu, tew chi lu ze, chunai ne nai ge lei ze kanangme ga pak dau bibe gu condition bam ziegene, lui bi ge sa su rei lei ze, lune da, mai anui gu last, anui gu process ge, mai anui gu gari number le lang keu ra nui, 6360, se kula kau na kia gu number a he. 6360, NL07 AA 6360 de, mai ne kia gari. Dedication te ra, mai number te kap te. So, na mai a number thai lu, nang mi ne Delhi tai ne bi du, kuku tai ne bi du, tai dau wi de lei. Pa ne mai ma ta lei ne ge, anui hangge, nrui ze, pa kai de lei. Pa hangge lei, anui zinta nai ge, anui keu mai ge, anui sa na kang lei pe mak lei. A to Z pa ne pa kai de lei. Pa kai ze bam ze, penui, ze Dimapur keu hang, Dimapur keu hang ze, rui mak ze penui lungsang bei mi ziegene, mai miramme puipeume ne tew lei a, mai sang riak sena, sang riak sat ngaube ze, anui ngau mak ta rabe lei. I pesui lu kau keu lu ta de lei, aige anui gu secretary peu de lei, chi lei. Namai nangnui mâ tâtewbe ge Hera zu pi lu ze tâtewbe ziegene, namai sang riak sena riak sat, riak sekui pat ze bambe ze, aigume peling lu tau lei. Bambaupeu namai misi tew ze bambe pa kanruibe peireige pe gu agent peu lei ze anui ziem lei lei. Pa anui a kelui chi sang lu mak ka, anui su nangnui lungsang peibe ziegene anui a dage gum ze mâ keu, anui ngau si dai peu de lei, ze ze i pesuage, hang lu ze herakiangname anui haimena society lei ze, lungwangchang na lei, ze pesua du damai lu ta de lei. Zene anui mâ na hangge penui hereu i hi du mâ du pei mak lei, anui lungsia ze bam ze nang ne pelam chibe peireige chi pei, chi keu ra de lei, ze pa sa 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 ra hangge anui committee bia gene se ze chang kat. Zene, hai chang mengeu gene anui pei de ta de lei. Ele anui mission da lei anui mai tew de lei. Mission da ba mai ge nai ramme leu na. Pelam chi ta di de, hera de chi ta di de, chi wang dai ze, anui bau ne, anui Dimapur gene, anui keu nang me Dimapur gene pit tew lu ze, kakelumbe peu ne, kakelumbe peu talam chang ge, pe zi su bo zoi, ya, riang me lei. Anui a misime, hera da, a riang me ze, i du ze, i pa le lung lu lung kereu sang di bam de lei. Hege, hegum gu, tau, tau ze, anui lei ze, tat tat ze, lo ge mission tâtew ra de lei, ze, anui tat tat ra lo, sui ne, anui na sa, lo, su, anui di di kam be, ne, su, lu mai lu ze, ze, anui sang kat te lu ze, pe ze, nang i te, nang te le, te lu lo, ze, anui mission tâtew ze, ge, chipau, lo ge misime ne, ba, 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 le, chi du, lui ze, tew rei de lei, chine, bam pau peu bam mak lei, a ne lu su pei ze, a mi gu tuabe ze pei ze, pe gu ministry, pa tew bam lei ge, kilung kang ge, ze pe penui, mâ ta kedibe tew la lei, namai hera, namai, ZPCA ge, penui ta kedibe tew ze lam zaine, rim ze, kedeime hangge, anui pa tew ze tat ze bam ge, pei ze pe gu ministry ge, pei ze, ne ge tew ze kilung kang ge, kum hera rei ba ze bam ra, penui gu mission leine success tewbe tew ra de lei, kacheube. Bia ge misime zu i kaheube dui de lei. Helame ne lei tei gu lei, zene society ne lei ze pau gu meru ze tei gu lei. Herakiangna gu ze anai ki gu de lei, anai gu society gu de lei. Ziegene, pampaume tew ra ze herakiangna ne pampau chang lei. Tei ze namai pau gu gari, acheu ze anui teiwang ai ze be ze, nu ka dam dau liang ai ke lei namai anui hemei gu gene, hemeime lungsa, hemuime lungsui gene anui lung ai ze be ze, tei ze namai anui dage, anui ze rei ze bambe, meli reibe peu ne, tewchibe ta tew lei, zaine pau gu meru teichube luage pei ze, rai ge, anui gu mission, namai personal tew ze, private tew ze lei ze, anui tat gu lei, zaine ndai, ndai ge lei ze, anui pei ga tew ze, Assam, Manipur lei ze, anui tatchu gu lei, tew wangbe luage pei ze, hera ngeu dibe ge, anui ngkandube, meru chang ra hangge, zaine namai pau gu teifeu tew ze, pei ze lasting tew ze, long lasting tew ze, teifeu ra hangge, acheu ze hera dage i aipau ai de lei, zaine namai aize anui gu project aize, namai anui ne teikeu dibe, leine ze namai pau gu project ze anui vehicle gene aize close tewbe riage, acheu ze anui gu Kamlak ti da, si du, zai, wangsambe du, zai, anui tewkeu di lungki gai problem aigumbe face lei kaseube de du, damtau rabe lei ze, ze damtau ra ibe point ram lei ze, anui ta ga kua ne hedau lei. Lung chumai namai hangge pa ra ibe, aipau gume kadau lei, wang raibe mai ta sa, di sai a, aigume tew ra i lei, a si ge, anui problem he dau lei, kaseube lei ze, damtau ra i sang, ba ramme du anai ram kan ge, ha, gum chang ga hedau lei, anui, lei du, leine ze anui lam kam lak lei, ne, pa ge, wangchang mak ramme, zaine anui sui sia di ramme, ramme, makane anui milung neu di ramme, committee ne tew mai block ge hang, chipau ram lei ze kedei kerei di da, ga tâtew block ge, resta tew tew mak mak lei. Tew lei, pau leine lei ze, seu ze, ra di ziegene burden pau mai ze, tew lei ze. A pla leine, sa leine, anui ta sa de lau, pulpit gene chang ga i announcement tew mai ge hang sa sai kau lei. Tiak ra leine du anui ta tiak kai du lau. Ane tu ra leine du anui ta tu du lau, anui le burden pau mai lei ze, seu ze anui sa di kau lei. Chipau ze ta tew lau ge, face tew ta di ziegene anui sa mak du mak ze sa kai di lei. Tew du ai leine ze, seu ze, haimena ne understanding bam mai du ze. Sia zu ga ta mak lei, tew du. Temai namai hangge para i ba anui ze tau ba lei. Anui ta ga ziemmena gu kang ramme, ziemmena gu telung tak ramme, ziemmena gu lungsui tak ramme ze, anui ta ga pla ne namai gu committee, bawa experience kes, du tau la lei kacheu ze nung tang du ze. Anui hang ning sing ge pe ziegene, anui mai heruibe sang mak ze anui, temai namai lung ku de ra ba hangge ning sing ge lu tau lu ziegene anui du anui sui la lei. Deiprei gu ma heu du ze anui hangge kau kau ge program ngau mak lu du, anui ning sing a anui tu la lei. Ziegene anui sui lei ze. Mai su kia kum kai kaibe ge ziemmena ta ge ning sing a wang ze bam lei kacheu ze nangnui ta du rang ai lei, temai namai lei ze. Pege bam ze nangnui lei ze. Isu kum kai kaibe lu ge ning sing hang de lei, nangnui lung di ge tâtew lau, seube ze anui kum sam tew ze mai. Ke seu ni lu ge, nangnui leader ramme ta ge rang ai kedai lei. Ne, ai mai success tewbe ze, haimena ne cooperation tewbe ziegene success tewbe ze, du, anui committee me ne du, rang ai mak dau lakbe, anui committee kerai ne kat tu tu du, ze ze, nangnui wang ai me ge, lu ge, hia, le ma misunderstanding tew ra, tew ba pe mi si ma lei, du, se, se lau. Du, anui committee kerai ge lei ze, anui lei tang tau ma dau lak lei, asam ki kat du tang tau ra lei. Mai leine, tew bam leine, haimena cooperation ne lei, du, success tewbe za, anui aige committee tew ne mai ze, anui gu president tew ne secretary tew ran chi de lei. Ai mâ pla ne, ketu ketu anui dam kam lak lei, du, success tewbe ze pau lau bi ze penai ran chi ne lei, seu ze anui committee bia du de lei. Ziegene penai lei ge, anui penai hangge, anui committee ne tew ze, mâ tim sa kai rabe pla ne seu ze, bam lei, du, anui tau lei, du, anui deiprei ram di ziegene, anui ta ga ma bam ziegene, ze anui sam kai rap lei ze tew, tew mak ka pla ne la lei, du, anui committee sam tew lei ze, penai du sam lei, anai aipau success tewbe za, nai ram tau siam ne, TUBC ne, aipau church ringbe tâne, chuna, anui gene cheu ze, bai be chang ma deiprei bai mak tâne ge, anui pa tei ze bam za, anui aige anui gu president pe zi ku ze, ne wang, zai, zi ku ze, bam ning penai ku za, ngai se lau ba ze, anui committee sam, committee ne kai ja kai de lei. Aize haimena, takcha mi nung takcha tew tew nia lei, du success tewbe za penai gu ran zi ne lei. Nang kam lak lei. Ne kene, i pastor su ga pe mak su ge, anui gu lang tu da bai du ta ze. Nung ka brief report pei gu lau ge, anui gu meeting zi mai ka, anui ne discuss lu ze, report peibe ze. Ma, pa peibe ze. Bolero camper, Bolero, tei lung rabe tak ge, anui point point pe sa tew lu ze, tewbe ze he. Mâ misunderstanding gu se lau, pastor du, ze lau, kiang du, mâ nangnui mâ ning kedai kai se lau, ba aide tew nchang lau acheu gu ma. Ba ne anui ne, committee bau de ne, teleu, mâ lu, lu, mâ lube ze, tei lung ra penui ta ge handover tew ra, da ze, tew rabe su ge, anui gu session lei ze. Anui ne kaning de ze, anui aige ne kaning de ni ze, committee, mâ legal committee sam tew ze, discuss tew lu ze, resolution gu tak, zia ge se ro ka kai lu ze, rule and regulation aige binding, final and binding de ma. Kane anui gu session zia ge pei ku de nai. Aige mâ ni, de mâ ra, mâ ke, de du, haimena ne, i lei di za, aige, kia bu le, tei ku lau, tei ku, tei ku le, tei ku lu ze. Ka sa ze, a tei ku ya bu chui de, ane, ra ku bu chui de, kai si bu chui de, ze haimena ne discuss tew ze, ku ba tew de. Ne nung ka, pak na be point ge Bolero, tei ra be za na mi ne ra kia bu ne hi ra be tew du lau ze, ne over tew ze, chipau mai ge, ai Bolero gu lei pastor hangge pei ra be chui de ze. Tew ra be, expand tew ra be chui, kai si ra be chui, ane, sa ku ra be chui ra me bam sa, ku ra ki du lau. Tew du anui gu committee sam tew ze hang, anui ne kaning tew ze, mai de za ai de lei ze, kai de. Ya tu mâ ning wa ma hang, ai de last and final finding lei ka se za, anui de, de chui la, mâ ma lei, ma lei, anui ta ga anui de, ai de pa. Tang kam la ka, hi ri ziegene, ri ziegene, hi ri lung na ri ziegene, ka ze, ai kum ti ram lei, penui, house masu ge, damai ni de, anui gu leader masu ge, mai, ni se mai de zai ne, handing over tew mai de zai ne, damai ra i lei ze, Time de ramme, time ke lu ramme, mi cheu la lei. Di mai ka ni discuss te pa lei. Apau samkia sai ra i, apau samkia sai ra i, lei du. Apau lei ne ze. Ka cheu ze, pehî lungki ge sai bam ma lei du, mai ne mai ne ze. Anui gu experience ram lei ze, expand te pa bam mu lei. Anui haimena chipau ramme ze, hipia gu knowledge ze du du ze, ze, anui ka tew sam ze bam lei, kacheube point gene, dibe tew ze, anui committee sam tew ze, ai ne bai ze, ze, na ma, ni lam, ni ze bam lei. Anui gu pastor hangge, ni pei da connect te lei ne, ze de, bai, swai, ze na, pelum le, amen, ni ze, ni bai ze. Railang ge, ra ni hangge tingmik ibe pei ze bambe ra pei ze di ze tuâ da. Zai ne pakenabe ge mai, May 2021, vehicle committee, TUBC gu vehicle committee tew ze youth ne rings lu ai ze, kereu kangsa lu kam ai ze, mâ leine ge tâtew wangchang ai bam ziegene, Jisu Khrista ziegene, zai rakiangname haimena ziegene, societies ne, kechîngme hename members ne haimena ziegene nangnui du tuâkeu de lei kacheube lamsam gene samtap lei gene ze, a lungsing gene katube pei de lei. Anui TUBC gu history ze, aize historic ai kat ta. Anui dage, Jubilee lei ze mâ ti mak ge tingkum medai mengeu lu wang di gu de lei, namai tingkum kai keu ge anui te bam kau de lei. Tingkum kai lungge anui gu properties dai ze gu mei develop tew ze bam lei ze ai lei ze property ge kat de lei. Office lei ze tew luai ai, raki building lei tew luai gai, zane raki pung lei ze luai kat kat tew lei lei ze progress, anui dage ntu hang babe lungge namai. Anui hangge gari kena, ze bing, bing ze, na ram ne mi si rak ze, zai penui lungdi ze, ku ze, kakelum ne teri ze, anui hangge tewbe kacheu ze, anui gu ringting ge, anui gu souvenir ge, kai ze rotau bam rabe, nchi lei ze kat lei kacheu ze, anui hangge tau lei. Zaine, anui, members me lei ze ngkeu chu lamui, mâ kechi kengaube lei ze ngkeu chu lamui, mi lungtewme lei ze anui dage, anui gu members me ram dage, hename ram dage pat la lei. Acheu ziegene chîng ramme leader tew hing mak ge, samsa hing mak ge, mi samdi hing mak ge, lu kechîng ram ze di ze, hege ze, se ze la lei, kacheu ze lu nang mi hename ziegene, mi lungdibe sam lei ze rang ai de lei. Namai anui hangge volunteers de ze mei penui gu contribution tew lei ze misongga la lei. Committee me ne penui gu hera contribute tewbe. Committee me nai a anui samsua mak ga penui pungpatbe ge du, pungpatbe ge du. Penui a, samrak ze tew ai, zane many extra miles, extra burden. Penui a extra mile tat lu ze. Anui tat ma ra bam ge tat kai, anui tat chi la bam ge tat kai, anui sa chi la pe sai, anui, ning chi la pe ze ning pat kai ze ze. Many extra burden. Penui a extra mile, anui sa tat lu, anui chai tat lu ze ze ze. Tâtew ze bam ze ngau lei. Anui ze lei pakeu lei, kacheu ze rang ai de lei. Ga mi kina tew ze bam ze ngau lei, pakeu da, bam pui ze ze bam ze na, ze committee me nai a. Penui si rak ze, mâ leine ge, penui hera tewbe ze, penui hera nsum ze tew la ze, volunteers me ramme, namai aige roi ze bam ze, special roi ze bam ze, chize penui ticket peibe mi mak ga ticket luibe peirei gene, mâ keu, aize a gu society me hangge, hera hangge, herakiangna hangge ta ze, peibe gu amount ram de lei, kacheube haimena chi ra da. Penui ticket anui lu gum ze luaibe gu za ai roi mak lei. Chia, record ge detail tat de lei. Kane zu mâ keu ticket luaibe peirei gene, chang kereu, chang kai, chang dai ringeu pei ramme ze. Chize aige, anui hangge, record te ze, rau ria kau lei, kacheube lei. Volunteers me, donors me, contributors me. Neu ne lei be ze, helung ge ze pheu aibe. Kie ne lei be ze, anui lung di ze, ga lu du sui, hedau ke lei sui ze, pheu aibe, kam le kaime. Pehi chak kai kaime du de, tokeu kesang lei. Aige committee member ze mei, Delhi ge chang a penui a ro dai kau lei. I ngau tat mai zi kau he. Ena aige volunteers me committee ram ra penui lung tau sa. Ze du ze mak ka tingmui du tingchu du, penui kang ni saibe chi si mi le. Phone gene Pune lei ze tat chang, Delhi, Mumbai, Kerala, ze Bangalore ze ro ze, tema aipu, tau ze tei wang kau lei. Penui gu physically tat chang be bamme tat, ane penui physically tat chang mak le du penui gu ngambe gene, ze, India kedei ru lu zai, gari dibe kat tei, be anui gu lei ze record kat tei kacheube. Zane anui gu society lung ne lei ze, anui gu members ramme penui zeu lung mi kau ramme, anui lung di sang. Tei ze hera ne hingnam ra lei. Hangkat, hangkat tew ze du rang ai sang da lei du sa kam lak de lei. Nangnui lung di ze hera hangge tâtew di ze, hera ngai mak lei ze, anui herakiangname ze, committeeme, kedeime ngai mak ze bam lei kacheu di du rang ai de lei. Isui sang da, gari peipatme peipat, kechâ rangkâng peipatme peipat, sasa kai lau ze peipatme peipat, aipau ze langtew lau peipatme peipat, pau ze tei lau ze peipatme peipat ze, lu kene tat kai beibe ziegene namai anui success tew lei. Lakh lakh gu tâtewbe ge lakh lakh invest tew ku lei. Aize, meku rangkâng tei mak de lei, committeeme expend tew mak de lei. Tane, penui runne pungpat kai sui. I ne chi lei, aige chipua bam bamme tak tew ai sui. Tew wang ki gung kiai bam bam bamme châ tew sui. Ze, penui herua bam leu lei ze, anui gu rangkâng invest tew bam kai penui lei ze. Hawai ge lang tew ai sui. Mak kane, mâ kang rei rei ramme lu kethai lu ze, kehat lu ze penui rei ki ze tew ku lei. I ne a mixing ne ngau gu ramme, a mixing ne, i ne witness tew gu ramme. Penui, mâ tew sua ra ga ze, gari lu a success tew ndau lei. Aramme zeme success tew ndau lei. A gu society success tew ndau lei ze, gineu bam bamme thadau kire ki kang ne ndang gene, kesi lu ze penui tew gu lei. Penui runne helang tew lu, penui runne ki, penui runne pungpat, penui runne tew su ze. Tew ramme, a pla ne, ngau pe lage, misuibe mikdui du pat lei, penui kahereube ning lage mi lung wangchang makbe, la ne chu la de lei, kacheu chu rang ai de lei. Misuibe samsap ne pla ne la de lei, lu du hangkat kat ne sa di ze mi lung wangchangbe tew lau, kacheu chu hangkat dage rang ai de lei. Namai anui tatbe ge ai gari lu ra kaning ze, anui, aize anui hangge luxurious gu put mak lei, needy lei. Anui hangge lungtewmi sai ze anui lung rabe put mak lei ze, kane kannangbe, ze ku lei ni. Anui sai ram ta dau pe mai chu ze sa lei, sa de lei. Misui sia pe lu ge cemetery te kei misui sia daube mai ge sa sia ma sa pe ge. Miram gu hire tew chang ba, chang chum chang da ni nge pe lu ze. Anui sua pat seu lu. Mak kane misui gu program ge chang medai mengeu chang kereu kai pe lu ze sua pat seu lu. Anui tu asang dibe. Committeeme ne ngau di kau de lei. Lu ge sai ram ta ne sa de lei. Hangsap ne sa lei. Ya gari hangge rangkâng pei laube za a lung ge mak lei kau ramme, sai ramme, ba mak lei, committee ramme hetau lei. Chui, lesi ketei ge fees ga leibe kau hangge pei leine, gari lu lei kau hangge pei nei mak lei kau chang hedau mak mak lei, hedau lei. Ai chang ngam ze penui face tew kau lei. Leu lei si pezat mak hangge kang ngam lei, society hangge kang ngam lei. Aine, penui hereu ze tâtewbe ge, lei ra, amai tingmik wangchang makbe ge. Lei rumors, seume anui da lei pat ti kau de lei. Gari tei ra tak lei ze ketei ai sui, sa ai sui, nra ai sui. Heu ze, seu ze wang di kau lei. Aibe leine ze lu anui seu makbe penui seu lu lei. Anui face tew makbe penui face tew lu lei. Hebe di ziegene, anui mâ tâtew leine ge, merit demerit ze face tew ze tâtew de lei. Kenu sa di kau de, mi hangge kaningchingbe pei lei kacheu ze, mi hangge, mâ pla ne promote tewbe, kibe siabe kacheu de lei, kenu de lei. Penui gu difficulties, penui ne overcome tew ze, seu kelabe mak lei kacheu ze. Sida, aide private gu lei ze na, lu kuai lang tew du ze, kakena hangkat na ku lei ze. Kelume kei hime du ze tai de ra ku lei ni du society gu tew ze. Haimena gu tew ze, haimena gu hingnam pung ze kau gari ze pakchu ra ziegene. Ni haimena gu ting ting ze tew kau lei, haimena, mi lung wangchang ai ra lei, kacheu chu ra lei. Kenu committee ne rang ai ti gum ze, mâ leine ndeu ai di ze mi lung wangchang de lei, nangnui ne resolution tew lei ze i sang lei, anui mâ ning pat lak bamme ning pat kaibe, anui mik tei ra kaibe ze. Aigene mâ leine anui ki kesin ze, mai mâ leine ge tâtew kesin ze, nangnui gu direction kang gene anui tew tat ku de lei kacheu rang ai da, tei rabe tak, kat kat tew rabe tak lei ze anui aigene kesin de lei, ze chumai da mai ge, chumai da mai ge aize, tat ti ra kau da ga, teisu ra kau da ga, chuna da mai ge ra kiang na ze, anui committee ne tat, practically teisu rabe ze, ready ze tew lei kacheu rang ai de lei. Sui de lei, chuna ne anui kelum gai rabe suage, aine rasam kia lei sui, pat ze, chine, kelum bam rang gai tew ra lei, zene, ready lei kacheu rang de lei. Abraham ne rang lei ze, singkai kena gu kereu medai ge. Ga ze bambe luage, anui, anai hera ta, hera kat ra te kei, hera tew ra te kei, ndaige meli bam ze, kena ne question tew zu di kau de lei. Ndaige, Khauring bam se, Abraham ne tak ze kau lu, God will provide. Aipau gu samki kang gene ne ramme mai vehicle tei su. Pau ma committee, leadersme, anui pi tang ga me kau lei la lei, anui ne kam sa ga me kau lei la lei. Aine, kat kat tew ze, kechei ze ne du chang kat chang ma ne du kam pi tew ze, anui ze bam ze, lei, appreciate tew lei, tew lei, ka. Aipau gu sambam kang gene, Hera ne anui hangge provide tew lei, kacheube samki kang gene anui tatchu kau de lei. Tasang, tase, penui himlo, Moria kacheube himlo keu chang himlo ge, Hera ne provide tew tew kau lei. Tew lo ge, meli, ga bam ge meli bam ra tew de. Zaine, Hera kat rabe peu ga bam de, Hera kat rabe ge. Hera gu miracle. Aize tew de. Aipau sambam kang gene namai, anui vehicle ai gari ze, anui tei kau lei, kacheube ze, lei. I Bible sambam a kat ze, ne kia gu, aigene kat kia gu ze, anui kum ra hangge tew ra de lei. Kolosia 3 gu 23, 24 ge, rang ai gu sam za de lei. Ningnui tâtewbe leine ge ziemmena hanggene tâtewbe gum tew mak ze, Tingwang hanggene tewbe chang ze lungsang sing ne tew lau. Ningnui hî hang gum ze heguangpeu dagene nguaheu ra ngau gu lei be chî lu ze, ningnui â Heguang Khrista gu kangkau lei. Tâtewbe leine ge, hangke hangke ne kechâk rangkâng peipatbe, tike lu habe, mâ keu kai sibe, zaine committeeme ne penui gu duty tewbe, la, ze, ngau i ra hangge tew ku mak lei. Peize, kedei peireige gai ra hang ze tew ku mak lei. Aize Hera gu kanggu lei, Hera hangge peipat lei, Hera hangge peitew pisak kai lei, Hera hangge i hereu lei kacheube ning ze tew lei. Hera sam ne rang ze, nangnui kedei hangge kanggu gum ze, kengaube ge kanggu mak. Nangnui lungsang sing gene Hera hang tew lei kacheube tew lau. Dezaine nangnui hangge te la lei. Zene anui tew dibe leine ze nta ra mak lei, tâ ki ze tewpeu ne, tuâ di ze ngau lei. Peipat ki ze tewpeu ne, tuâ ki ze ngau gu lei. Zaine chambi ze peipat ne pechu kangau gu lei. Kellum maibe kau ne pechu kangau gu lei. Kellum benai mi heu ra peipat kau ne michu kangau gu lei. Nta ra mak lei, kacheube ze. Nsuamai de ma ai teichu gu lei. Teichu dezaine, hangke driver kai lu ze kerei chu mei. Tatchu lu ge, mâ ge ze ketau mai ze, dege, anui kuaki mak ra. Aiza kedei peirei ram da, kacheube gene, anui stop, full stop kai ra. Mâ ge ze anui hangge, chang kat hi ram ge, chang kereu hi wang ze, dege, aize remorse pe mak ra. O, aize hangge da, seu ra, chigene anui full stop kai ra. Mak lei dizai na, aize, ibe mai bam mu, sia mai bam mu, mi ma i mai bam mu, mi ma sia mai bam mu, tingmui tingna pa ku. Ne, hangkat kat ki gu, gua lei ze gua gu, misui ibe ki gua lei gua gu, misui sia ki gua lei gua gu, ke lei aize. Haimena gu burden pung ra kau lei. Ziegene, namai a mi tâtew rabe lei ze mi lung dibi zat de lei. Kedeu kena tat rabe lei ze mi lung dibi zat de lei. Anui dage chi lei. Nai kat anui gu gari ga ze mi dage gu ne, nai ze tatbe mai ge. ZNBC gu kechîng kedi i he pe kia bau, pastor deacon bau i lei ze ane kia ro tat bei kau. Number plate te na di ma ta mi da ga wang tang di. Company, company ko ne pe ne di ma ta da de ko. Lung ga so ne ba di sambam ke ke ra de. Ai ma ne ke ke bam de. Ra keyibe ze ketuabe lei ge, Sam 127 ke ke ra de. I ze Tingwang ne tew lei makchai â, chi i tewbe ze, peruanggabe ge tew gaibe chang lei. Namdi ze Tingwang ne rei lei mak ti sai â, hekat kaipeu ze peruanggabe gene rakkuabe chang lei. Kiapat kai dibe sam seu lei. Haimena reige, hai ra lei, anui haimena, Hera dage pum, gari ze dedicate tew gai gu lei, peize ngau makbe ge Hera gu presence, peize ngua te sam bam ra hangge, lei, anui haimena pe gu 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 gu. Nung ke. Hallelujah, praise the Lord. Kahelang gu. Pe peipe da nang ra nei be, nang sui be sam ra. Mai UBC rangkâng giabe ziegene, gari lu kau lube gu dedication ge, anui le helang tau le, hera ta ngua tau de, tu le misi sang lei kacheube rang gai da. Gari karsi de, ngau lube ziegene, penui pum peipat ze, penui sui ze. Suibe gu, hera du gu tuabe gu, teseu tew ra hang ziegene, reu ze ngua me dui dage. Aige du, kahelangbe ge pateren te le dui. Ge, tew ra hangge, da su ze la da. Aize nemai Hera ka'nggiabe periak chak ra hangge TUBC herakiangna ge, Hera ne tâ kedibe tewbe ze, Hera tâtewbe ge, kedeiperei ge, kanangbe ge teilungbe hang. Haimena ne lungge ze, kelumai ze bambe ratoi nemai kakai ze. TUBC herakiangname hangge vehicle yibe, Bolero campers pelui yibe ngau lu de lei, Hera du tuâ de lei. Zaine pakenabe ge kedeimename, anui du chime chî makme, ze kechamme. Haimena ne ning hung gai ze, nga gai, peipat gai, ning hereu gai beibe ziegene, aize ngau lu de lei, haimena du du tuâ de lei be. Ndu ai de lei, chuna aige bam zumme, chiamname aizeume. Dedication program ge penui gu ratoi pe mi hungbe pei gai ze bamme dui da. Nang ze teichau ne teichau la bambe gari lei ze kena i a lu tau lu ze namai. Ning da kai gu kai be tâtew lu hang ze nung sui tew lei, tew lu hang sui tuâ lei. Namai anui mi sui gu kuak ta kuak tew rabe ge helang ka ramme ne, ngua te lei be ge du. Tew i sai ra ngua pa nui tu ngau chang ching mak ra tew mi sang mi du ran chi du ra nang i nang tew yau. Ze nang kiang name rang ai nai ge peipat kai bam du hang. Ya. Ya. Aize TUBC herakiangname gu leaders ramme ni da. Chuna dedication program gu, ge suibe gu teseu, teseu da. Tâtew chu ra hang kering kera la da.